Bardzo ważnym elementem ekosystemów jest ich bioróżnorodność. Znajdujemy się na łące, dlatego też będę chciał krótko powiedzieć o biocenozie łąki. O biocenozie łąki, jak również sąsiadującymi z łąką polami uprawnymi. Będę chciał ukazać, jakie gatunki roślin i jakie gatunki zwierząt znajdują się w tym oto ekosystemie. Życie człowieka od dawna było związane z naturą. Znajdujemy się na łące i po sąsiedzku możemy zauważyć, że w dalszym ciągu człowiek uprawia rolę. Możemy tutaj spotkać w biocenozie łąki, jak również w biocenozie pola, różnego rodzaju gatunki, różne gatunki roślin, z których człowiek czerpie pokarm. Mamy tutaj zboże kukurydzy, gdzieś w oddali widać pszenicę. Ważnym również elementem związanym z ekosystemem terenów otwartych jest element w biocenozie łąki. Możemy zauważyć tu różnorodność różnych form życia, zacząwszy od roślin, a kończywszy na zwierzętach. W biocenozie łąki można zauważyć różnorodność form życia, a zacznijmy od roślin. Na łące można znaleźć różnego rodzaju rośliny pastewne, jak również zboża, które są uprawiane przez człowieka. Można też znaleźć zioła, z których kiedyś wyrabiano różnego rodzaju medykamenty. Możemy zauważyć różnorodność tych ziół. Obecnie znajduje się niedaleko porośniętych łąką rumianku. Tak wygląda rumianek. Bardzo ważna roślina zielna, stosowana w ziołolecznictwie. W ekosystemach i znajdujących się w nich współzależnościach bardzo ważnym elementem są też różne formy życia. Takimi formami są również owady. W biocenozie łąki owady we współzależności tego ekosystemu są nieodzownym elementem pokarmowym dla ptaków, jak również dla małych gryzoni, takich jak myszy polne lub norniki lub jakieś inne ssaki. Dzięki tym współzależnościom, które występują w biocenozach, również w biocenozie łąki, owady są doskonałym źródłem pokarmu dla większych przedstawicieli tejże biocenozy. Są źródłem pokarmu dla ptaków, jak również dla większych owadów, które mają pokarm z tych oto małych właśnie stworzeń. Do wspaniałych, różnorodnych form życia, które można spotkać na łące, można zaliczyć tego oto owada. Jest to pasikonik zielony.